Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan masteknisi.com. Rencana pulang ke Indonesia apa tinggal di mana ya saat ini? Kali ini saya ada sebuah klien. Ini ada Toshiba Satellite M840. Kemudian jobnya sederhana saja. Ada kendala di layar. Nanti saya demokan kalau sudah lebih oke begitu ya kondisinya. Ini sementara ala kadarnya saya pasang dulu. Kemudian berikutnya adalah laptop ini itu dirasa agak lemot begitu, dan seperti biasa setelah saya cek di spesifikasinya itu dia menggunakan Core i3 untuk prosesornya. Kemudian RAM-nya ini 2 GB DDR3, kemudian ada harddisk 2,5 ini. Nah dari situ terus kemudian saya menyarankan ke usernya untuk yang pertama melakukan upgrade ke SSD begitu. Ini setelah saya cek itu datanya nggak sampai dengan 128. Oleh karenanya saya akan menggantinya dengan kapasitas 128 GB SSD. Kemudian yang berikutnya adalah upgrade ke RAM begitu. Upgrade RAM, ini RAM DDR3 2 GB begitu untuk saya tambahkan di sini. Nah, ini langsung saja saya akan memperlihatkan bagaimana cara untuk melakukan upgrade hard disk dan juga RAM di Toshiba M840. Bautnya ada beberapa ya. Ini menggunakan part lebih kecil, jadi kepalanya perlu diganti. Oh ini jadi di sini ya ada apa mengganjal begitu. Ini kan sudah mundur, tapi ini kan maju. Nah, terus mundur. Nah di sini ada CD-ROM. Ini adalah tempat CD-ROM yang mengganggu begitu, mengganggu pergerakan. Oleh karenanya ini dilepas dulu bautnya dilepas dulu. Kemudian CD-ROM dimajukan, baru kemudian ini mundur. Kurang kecil. Kemudian dimajukan saja. Nah cukup. Baru kemudian setelah CD-ROM-nya maju, ini CD-ROM-nya ya, CD-ROM-nya maju, itu baru kemudian ini dimundurkan gitu. Nah, dia bisa mundur, baru kemudian bisa diambil, diungkit saja menggunakan tool yang ada begitu. Pelan-pelan ya, hati-hati. Oke, sudah dapat. Ini kapasitasnya Toshiba berapa ini? Oh ini 640 GB ya. Oke. Saya ambil SSD-nya. Kemudian pemasangannya seperti ini.
kemudian masukkan. Oke, sudah dapat. Kemudian ini dipasang lagi. Oh, ini dulu aja CD roomnya saya dorong, kemudian pasang penguncinya, kemudian ini pengaman. Oke. Oke, sudah selesai. Untuk harddisk sudah diganti dengan SSD. Kemudian berikutnya ini RAM 2 GB DDR3. Ini second ya. Ini saya pasang. Gini, pasangnya yang pertama miring dulu, miring sekitar 30 derajat begitu. Terus kemudian baru ditekan ke bawah. Oke, sudah selesai. Kemudian coba dinyalakan. Oke, berikutnya adalah uji nyala. Kemudian untuk uji nyala ini karena masih pengujian, jadi baterainya dilepas, kemudian langsung menggunakan charger saja. Charger untuk masuk BIOSnya tekan F2 gitu. Power, terus kemudian tekan berulang kali tombol F2. Oke, sudah muncul. Ya, bisa dilihat di sini ada Core i3 3120, kemudian speednya 2,5, itu besar sekali, nggak mencukupi lah untuk kebutuhan office. Kemudian SSD sudah menggunakan Vigen, tadi kapasitasnya 128. Kemudian ada total memory size sudah 4096 GB, 4 GB. Oke, sudah sesuai ya. Oke, sekian dulu dari masteknisi.com. Jangan lupa like dan juga subscribe. Terima kasih sudah mampir, semoga bermanfaat. Bisa ditanyakan jika ada informasi yang dibutuhkan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.